Haino hai jotono no lamsogo, tini haino hai norokni bagwi FNDC class, hai khe Kokborok Foundation class, abono haino hai chengjak phika. O swkangni topic ni bisingo no kaisa khopjak obo, gender hinwi Ingreji bai hinkhe, Kokborok bai hinkhe sir, Bangla bai khe lingo. Abo norok Ingreji o bo agi ma porijak kha khlaio, norok saui manai kwlai se obo porikha hinkhe obo nokni wngkha o tongo, syllabus o tongo. Phaidi haikhe chwng sir tamono hin, sir dal bwswk tong tei tamo tamo phunukmari phunugwi aborokni swimung eba khe aborokno cherwi chwng salaianw. Haikhe sir wngkha je kokthai bai chwla bwrwi sinirwi mano, abono no hwno sir. Chini bwrwini bo chwlani bo sir tongo, phiyaba chwla bwrwi sinina thangkha hinkhe chwng aboni kaisa sinimung bo saui mano, mane gender. Jephuru phano bo gender swngjago, bumungrok swngya thangkhe female hai khe male. Omo hai kheno chwla bwrwini sinimung sinirina thangkhe chwla bwrwini sinimung bo kaisa tongo. Abono sao oro je kokthai bai chwla bwrwi sinirwi mano, abono no hwno sir. Chwla bai bwrwi sinirinai kokthaino hwno sir. Haikhe phaidi chwng nailaiano sir dal bwswk tong. Sir dal bwswk tong. Kokborogo sir dal bwswk tong hwnmale dal bwrwi tongo sir. Sir wngkha dal bwrwi. Kokborok kogo sir dal bwrwi tongo. Sir chwla, sir bwrwi, sir nwnwi, sir kwrwi. Sir chwla, sir bwrwi, sir nwnwi, sir kwrwi. Hinkhe phaidi hinkhe tei kaisa abono sir chwla le tamo? Abono chwng saui manlainai. Sir chwla hinkhe je kokthairok bai chwla hwnwi sini mano, a kokthairokno sir chwla hwno. Bini phunukmari hinkhe baba, kumui, kiching, kaka, punjua, sajla, yar, omo hai je chwlarokno sini rinai kokthai abono no hwno sir chwla. Ang haino hai pori phinai sir kokthairok bai, je kokthairok bai chwla hwnwi sinirwi mano, a kokthairokno sir chwla hwno. Haikhe norok buji khwna srai srai khe je kokthairok bai chwla hwnwi sinirwi mano hwno sir chwla. Bini phunukmari hinkhe babu, kumui, kiching, yar, kaka, sajla, punjua, amtwi hairok. Phaidi haikhe sir bwrwi. Je kokthairok bai bwrwi hinwi sinirwi mano, a kokthairokno no sir bwrwi hino. Bini phunukmari hinkhe ama, chamaijwk, mami, kaki, bai, tokjwk, puma, omo hairok. Kwbangma chini omo hai bwrwirokni sini rijaknai kokthai tongo. Abono no hwno sir bwrwi. Sir bwrwi hinmani abo oko tamo hwn? Aro teibo tongo hanok, bukhuk, ma, mare, hik, omo hai kokthairok. Omorokno sir bwrwi o khopjago. Phaidi aboni ulo tei kaisa sir nwnwi, abo khe tamo? Je kokthairok bai chwla tei bwrwi kwnwi no buji rwo, aborokno no hwno sir nwnwi. Pori phinai ang haino hai, je kokthairok bai chwla tei bwrwi kainwi no buji rijago, abono no hwno sir nwnwi. Romdi, ah jagao bini phunukmari wngnai borok, tok, chwrai, pun, musuk, wak, buphang. Chwng saui mano borok hwnwi saphuru chwng aro kunu chwla bwrwi romwi manya, tok hwnwi saphuru bo chwla bwrwi romwi manya. Tok bwrwi de tok chwla, tokma de tokla, abtwi khe se sajago. Chwrai hwnwi saphuru bo chwla da bwrwi hwnwi swngjago. Pun hwnphuru bo punjua da punjwk, musuk hwnphuru bo omo hai kheno swngjago. Buphang rok bo bini kunu chwla bwrwi saui manya. Buphang buphang no omo, aboni bagwi no kainwi no sir chwla bo wngwi mano, sir bwrwi bo wngwi mano. Borokno hwno sirnwnwi. Sirnwnwi o teibo tamo tong hwnkha hwnkhe norok sawi manai. Romdi, absa kwlwi hinwi hinphuru bo chwng aboni kunu sawi manya bo chwla da bwrwi, chwrai bwsano no absa kwlwi hinjago, ulo se cherwi naijago abo chwla da bwrwi. Tei kaisa hwnkhe sir kwrwi, kwthwi manwi eba khe langma kwrwi manwi khwnwino hino sir kwrwi. Aborokno, aborokni phunukmari wngkha bijap, swikong, piyang, daboti, romdi omtwi jekunu, kunu bini langma se kwrwi, bini kunu bini hama se kwrwi, amo hai manwino hwno. Romdi mobile rok, jora khok, fan, jesa phano wngsitwng abo bini kunu hama kwrwi, haiphano bo samungo chugo, abo hai manwi khwnwi. Hwnkhe amono no hwno romdi hor rok phano wngkha nokha podre pod manwi khwnwi nini je hama kwrwi manwi amtwi hai manwi no hwno sir kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi Kokborok kokthaio bo omo hai kheno cherwi naijakha, bomo bomo sir kwrwi manwi o khopjak. Kwthwi manwi eba langma kwrwi manwi khwnwi no hwno sir kwrwi. Phaidi haikhe aswkno wngsitwng ang tei kisasa chwng ulo norok bai teisa ayang kok sawi share khailai phuru salainai aswkno wngsitwng.